Pernah lihat serangga yang terlihat seperti sedang berdoa? Kenalan, ini dia belalang sembah, sang predator unik dunia serangga. Jangan terkecoh dengan gaya doanya. Belalang sembah adalah pemburu ganas. Tangannya yang tajam bisa menangkap mangsa secepat kilat. Belalang sembah juga ahli kamuflase. Mereka bisa menyerupai daun, bunga, atau ranting untuk menghindari predator atau mengintai mangsa. Fakta yang mengejutkan, betina sering memakan pasangannya setelah kawin. Ganas banget ya.